Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Ci cruzi tè i tuzmani, ci cruzi tè i tuzmani Sà vina Putin, sà vò ia, sà vò aducà in Sibèria Sò vò prea, sò vò prea, sò vò prea Nu vò vò mutà, nu vò vò mutà, nu vò vò mutà Korrektiv, korrektiv, korrektiv Korupcja łączinen, korupcja łączinen Giordi Fonda! Giordi Fonda! Giordi Fonda! Giordi Fonda! Giordi Fonda! Apare! Apare la regio! Paramento del Corradale! De'am controlli corrupsie! Ruistina! Ruistina s-aia borghie! Emissia! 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 Unità! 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 Felicia! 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 Femizia, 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 Femizia! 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 Femizia, Femizia! Femizia, Femizia! Femizia, Femizia! Femizia, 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 Femizia! Femizia, Femizia! Femizia, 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 Femizia! Femizia, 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 Femizia! Femizia, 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 Femizia! Collecchim, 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 collecchim! Collecchim, collecchim, collecchim! Collecchim, collecchim, collecchim! Collecchim, collecchim, collecchim! Assassini, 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 assassini! Non, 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 non Grazie a tutti. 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 a tutti.